Okhuo ẹsotọ o, uwẹ sẹ ye, ẹse ne u mwẹ ya, iye mwẹ, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, wa iye mwẹ o, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ. Agiakpagia wọ, ne okhuo ya mwa biẹ o, ẹ iye mwẹ ya mu mwẹ o, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, ọ mu mwẹ nẹ iye, irẹn vbe uwu ọkpa mẹ mwẹ, mẹ ọkpa wẹ vbe mwẹ, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, I khian sẹ wẹ a re ye, I ghi mianmian wẹ o, wẹ a ye, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, I sẹ wẹ a re ye, te I khian gba oghe wẹ o, wa iye mwẹ o. Ya yo khian gha ma. Wa miẹn emwi ne okhuo ni ya mwa ro miẹn, Iyọrobosa. Iyọrobosa. Wẹ Ọrobosa sẹ emwa ẹdẹ ne na gie na tie ẹre. I na wẹ ghẹ sẹ nẹ, ne ọ ya mu aro ye ẹdagbọn rẹn, ne ọ kan rẹn vbe okhuo na rrie. Wẹ I ghi sẹ evba, I do vba yan ọkpa owa, Ọrobosa vbe ọ rre iwinna. I na wẹ ma da Ọrobosa gu ẹguẹ guan, ne ọ kan ẹmwẹ ne ima wẹ gba ta. Ọ wẹ Ọrobosa ma gu irẹn guan, a i wa tọn ni ghẹ Ọrobosa wa la owa ke iwinna rre. Ọrobosa ọ bọ khian, I na do nọ rẹn, wẹ gu iye uwẹ guan. Iye Ọrobosa ma gie Ọrobosa guan. Ẹ i na wẹ ọ ma, ọ wa ma vberriọ. De erriọ nọ, gu mwẹ dọlegbe ta ẹmwẹ ne I khama Ọrobosa ne ọ ka mwẹ okhuo ne ọ rrie. Ọ ma suẹn nẹ, okhuo na na wa viọ obọ khiẹ ehọ, ọ na wa so. Ẹ, ọ wẹ irẹn miẹn vbe agbọn. Ọ wẹ irẹn ma ho ne Ọrobosa kpasẹ irẹn rae. Ọ wẹ irẹn kue ne Ọrobosa rrie okhuo. Ẹ, I na vbe khama ẹn, I na khama ẹn sẹ vberriọ, I na wẹ, emwa Ọrobosa khian ye khian dẹ ra, ẹ ghi rrie okhuo. Ọ wẹ ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, iran khama ẹn. Irẹn nọ iye ne ọ biẹ ọmọ, ne ọ khẹke ne ọ si atuatua yọ, ne ọ tie uwa hia wẹ ne uwa hia do gu irẹn rrie okhuo rrie Ọrobosa bọghọ sẹ nẹ ne ọ biẹ, ne ọ vbe mu eyẹ, ne irẹn vbe miẹn eyẹ ni gha viọ ọga gie egbe. Irẹn ọ ghi gbe odan yọ. Ẹhẹn. Emwi ne okhuo ghe ẹghẹ. Ọ wẹ ọkhọkhọ gha rhie okhuo ọmwa ne ọ yan mwẹ vbe ẹdẹ a gbe, a lẹ, rhunmwuda ma rẹn deghẹ ọ zakọn vbene ẹdẹ te gbe. Vbene a na miẹn wẹ uwẹ ne iye ọmọ ne ọ ke nẹ, ne ọ ya ye ẹvbo hia bọ wẹ Ọrobosa sẹ ne ọ rhie okhuo ne ọ biẹ ya agbọn, wẹ ọ ghi gbe odan yọ. I khama ẹn na wẹ, dọmwẹ emwi ne ọ ya kha, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, a gha vba egbe. A ku ẹmwẹ otọ. Ọ ma. Deghẹ ẹmwẹ otọ, ẹ sẹtin a yin vbene ọ yin na. Ẹ o, nene Ọrobosa nọ ehia na rrọọ egbe na, vbe iran ghi kha hẹ na. Iya. Ọ ma deba ye. Ọ ma deba ye. Ọ ma deba ye. Ẹhẹn. Ẹ te gha lele iye gui. Okay. Irẹn gha khama iye wẹ, irẹn sẹ nẹ ne ọ rhie okhuo. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ẹ i baba ta na. Vbene a na miẹn nian, wẹ Ọrobosa ye egbe hia deba ruẹ na mwẹ. Ọ khian ye zẹ wẹ, ma ye mwẹ obọ vbo. Mẹ te a ru gbẹn sẹ wẹ Ọrobosa wẹ, erha ugbain, ne uwa ko wu. Ọni ọmọ ma deba ye, ọ ma deba ye. Ọ ma vberriọ na. Ọ ma deba ye. Iye Ọrobosa, uwa khian, okhian oya ne ọ yan mwẹ. I khama ẹn nẹ, I vbe ye obọ do ọga ya ru aghẹ, ọ gha sẹ nẹ, a gha vba egbe. Ẹtin ẹn khian sọ. Ọrobosa khian wa dia rrie okhuo, ọ i biẹlẹ vuọn agbọn, iye na ne ọ guan na vbe mu iye, erriọ khian gha ye. I mu ẹtin yan o. Ẹ wẹ, erha uwa na, ọ ladian. Vbọ rrie? I tọ rrie school. School? I mu ẹtin yan wa khian ọmwa ne a i ghi miẹn vbe owa, a i ghi miẹn I mu ẹtin yan ya ru. Ẹdẹ Saturday, ẹdẹ uzọla ne kherhe, I mu ẹtin yan ye school. Ya sẹ egbe ẹdẹ uzọla nọkhua, ne botie Sunday. E lesson, e lesson, e school, e school. Eni a i wa ye na agbọn na ghi sẹ fi nọ na nẹ. Ihi, uwẹ wẹ ọ ghi ma ya yeye na. A ghi wa ye ne ebi, a ye ne ẹdẹ gbe. Ihi, e school ye. I mu ẹtin yan rrie school. Ma, ẹmwẹ yọ vbene ọ yo. Mu ẹtin iran rre school. Vbe ọ ghi rrie? Ọmọ, igho. I mu ẹtin yan, I mu ẹtin yan ma kpọlọ, ọ ma kpọlọ poultry na wiẹ na. Ihi. Isan wa kpa. Ya. Ọ sẹ ọ ma na kpọlọ emwa na wiẹ na. I wa wẹ vbe wa sẹ, vbene imẹ vbe gu ẹre guan na, mẹ late nẹ vbe school. De ne uwu owa, ẹnẹ ne uwu owa ma gu ẹre ba ye. Je, ke do lele, ke do kpokpa, ke do ọna egbe. A late, vbene imẹ gu ẹre guan na, imẹ vbe lesson, ma so, I ma wẹ lesson vbe na. Ẹ, wẹ de ni nọ wẹ, vbe na khian na Saturday. Yeah. E class ma la o, e lesson. Oko, ne uwẹ i wa ye na, ẹki a wa zobọ vbe church, u rhie practice, ọ gha sẹtin Saturday, u rhie lesson. Asọn ka va miẹn ghe ne u ya die owa ya. I mu ẹtin yan ghẹ ye khu emu mwẹ vbe owa na. Je, rẹn ye khu emu wẹ, I ka tama wẹ vbe ẹdẹrriọ na wẹ I ya wanrre, ọ mu gui, ẹ i ho ne iran khin. Abi te u ne I ye khu emu wẹ? Ẹo, wẹ yayi wẹ ẹmwẹ na ya vbene uwẹ ya gu imẹ guan na, urhiọ na, urhiọ na wẹ, erriọ gele ye vbe orhiọn wẹ, ẹmwata wẹ tama imẹ a? Je erriọ ye vbe orhiọn mwẹ, ọ ma na ye vbe orhiọn mwẹ, mẹ a ma je school, abi u ma ọni ma ọ ye ebe? Iya, ẹ ọ si ẹre ne imẹ na guan na, imẹ ma gheghe guan na. Ẹhẹn, ọni ọ si ne ọ na vbe keke ne ivbi a ju vbe de Saturday ya fi egbe de Sunday. I na sian tie ya re. Ọ ma, ọ de u kha vberriọ, mu ẹtin yan. Ọni ma rhie ma wẹ ya la wa ogia sẹ ogia ivbi ẹn na. Ye, ye, je, ya rere rre o. Je, ọni rhie ma nẹ mẹ a khian. Ẹ vbe ya khian khian vbe asọn. Je, ya rere rre, je. Irẹn ghe vbe nọ gha le ọ rhie rrie, si ọghe mwẹ a re, ke a bu. Ọ gha bẹ ugie ọkpa nọ, ọkpa nọ fian ọghe mwẹ tin ọ ye. Je, je, ya rere rre bọ, bye bye. Ọ gha, u viọ ẹn, mẹ ma, okhian mẹ ma. I lele uẹ khian, wu ọmọmọ. Ya nọ. Fa, bokẹ, ọ sẹ dia. Ere dia. I tuẹ o. Ọ te a sẹ 3 days. Ne wa sunu ere nẹ, ne emwi sẹ owa. Wo wa vbe nọ. Vbe ru na emwi ni gie gie. Iye mwa ye. Ege, you ask question. Wẹ vbe rẹn wẹ a wa la uwa, vbene iye ya ta kọn ẹ. A sẹ ta kọn vberriọ. Ọ ma sẹ ọghe vberriọ ni. Iye mwa do gha ta ku wẹ. Ọ ma wẹ, ọ ma khama wẹ egbe la wi ma. Vbene ọ ghẹ wa ta, wa ta ọta, ọ ma egbe sẹ vberriọ. But the basic truth is that kobene na rhie asunu a dee, mẹ wa vbe dey busy, mẹ ni chance vbe a side. So, ẹdẹdẹ gu yọ rre. At least, vbe mẹ ma vbe te wẹ vberriọ na, ẹ ọkpa ya. Ya, ma sẹ dia, ma sẹ, ma sẹ side, mẹ busy. Busy wẹ ghi biẹ nọ, wa busy vberriọ wa miẹn nọ sẹ nọ, wa ku. Igbe ọkhan wa dee, rre dia. Yo, mama, na be the thing o. Good or bad, ya try vbe sẹ side. Rre dia, rre dia, ẹ vberriọ. I mean, nọ sẹ nẹ dẹ, anyway, that aside. Wa vbe dee ne uwa da miẹn na few weeks ago. Rre dia, on the girl now. Almost faithful. Vbene a gu gbọngbọn ne ogie ne ose. U gha mobọ ya wẹ. Wa ya wẹ. Ẹ, u na na miẹn wẹ, ah, dobọ miẹn ikhuo vbe kpẹ obọ wẹ. Come and go, ẹ ya obọ. Nọ kpa kpa nọ dee a dee. Wa ya mobọ ya wẹ, ọ rẹ nu ya kan. Ye na vbe ya kan yan, ikhuo kpọvbọ ẹre nian. Ẹ ma vbe bad nian. Iya, ẹ ma vbe bad. You understand nọ sẹ ne na vẹlẹ vẹlẹ. Wẹ vbe mẹ ha yo bọ si egbe khian ni, but I a very nice friend city. A vbe wẹ na do ghi mẹ ha vbe. Forget again, I bet you want to move. A ye tu a wọn diọn. A wẹ na ghe wo ivbi khian mẹsẹ. Iya. Wọn vbe kena sẹ a khian mẹsẹ ne ya ghi kpolo vbe khian mẹsẹ. Iran lele wọn, iran wẹ husband and wife don miẹn. Iya. Husband and wife, pikin go come. Ọga mwẹ nu, nu wẹ kun gbe. A vbe yọ diọn vbe ya marry. A vbe yọ diọn, ibi ẹ kaka vbe ta nọ wan. Brother, opportunity wa be advice wẹ na. Try to go because na do miẹn ẹghẹ ne ọ wẹ ya koko wẹ. Uwẹ a hẹ. Ẹkun wẹ do guọghọ. Uwẹ hẹ guọghọ ẹ. Ọmọ vbe do ya wẹ ya. Ahua. Ọni ẹkọ sọ mẹ, ọ gha dia na. Ọmọ jẹ sọ wẹ, daddy, bring your head, make I come kill. Yeah. I will always there. Unu wẹ fọ vbozọ. Iye bọ wa. Iye, ọse mwẹ. Ẹdughe, ẹdughe, mẹ mọ. Ọye. Iye, ẹmwẹ ẹkpo ẹdughe sọmọ wa gbe mwẹ ye o. I, ọmọ ẹguae mwẹ. Ikhuo na nu si ne ọ rrie owa, a ghi a lele a nuẹn nuẹn, iran mẹ te rhie evba nuẹn nẹ ko vọn o. Ọni a nọ wẹ, ọni a nọ wẹ. Babe, let's go inside. Iye mẹ vbe go wẹ. Hey, hey, avbe ọmọ ni kodo. Erriọ nọ. Ee, ọna wẹ a wa o, ma gha na rhie wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹ, wẹ ma ka vbe kpo vbe unu wẹ. Iye, ọ sẹ mwẹ na. I na wa sẹ wẹ. Na sẹ wẹ nọ khin wa. Ya assist mwẹ. Wa assist mwẹ. I, u wa mu ọna, wa mu so te unu ya vbe ko a entice ovbi mwẹ dọ rrie wẹ. Ẹ rrie, ẹ rrie na mi sẹ. Ẹ rrie. Ẹ rrie. Ẹ o, I de ni nọ wọ takpa. Mẹ ma sẹ si enough yi wa uwẹ. Ne uwẹ gha dọn ọmọ, ya mẹ te unu rre mẹ, mẹ wa ji na wa ji. U mẹ te, ẹdẹdẹ gbogbo, ẹre mẹ de ne unu ya ọkpọ mẹ zeke. I, uwẹ ẹzẹ wọ na rre. Iye, okhu sẹ mẹ nọ na, ọ ye ọkpọ iwẹn. Ọ ye kua. Ọ ye kua vbe ọre. Unu ẹ. Ami, unu wa iwa mu izi ọjẹ si unu unu da. Uwọ ni ọzẹ. Ai, wa ilo vbe aka fa la họn mẹ ni. Ẹ, wẹ gbogbo gbigbe a, mọ wa iwa mu ẹwẹ. Unu wa de twi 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 twi, ọ wa hia ya te wa de. Ọwọ mi nọ, ẹ wa na dua. Ẹ gua. Iye, iye, lawo. Iwẹ mo wẹ. I'm not doing this just to impress you. Ọ, egbe yo ni sanda. Ẹ, wa impress? Wa impress? Wa impress? Nígbà ìwọ̀n. Wẹ, I gha zẹ lọ vbe uwa owa na, ovbi mẹ ne uwa gba na, uwa gba ẹre, uwa ne okhuo ovbi mẹ mu. Ẹ gu imẹ ku uwa, rhunmwuda ẹ gu ikpe kọ uwa ẹ. Wẹ, ya zẹ lọ vbe uwa. Yorùbá ló dá, wọ́n ló mú ìwé ọ̀hún, wọ́n ló ń wò mí. Ugi ẹ ló ń wò mí mẹ́. U ma na gba ẹre uwa na rre. Ikiabikia wẹ ya wọlọ wẹ gbua. The next thing, okay. Vbọ sunu? Babe, vbọ sunu? Ẹ ṣuẹ nọ. Ah, ah. It's your mom. What's about me? Come fling it, come push me, you are ga. Ya wẹ. Ah, to offend there. Iye ko wo wo emwa na, emwa na gbe na wẹ ni kpo dẹ. Eh? Ọwọ bu mi and the way I'm trying to pretend to impress you so that you can marry me. Give me the me ma gba da sọ. Eh? You yo carry your own way. Then you let me just find my way. You understand? When you ever say, she said, what does she mean? Come on, calm down. She's not like that. Oh, I'm a liar. Okay, me, me, Tana. Okay, me, Tana. Calm down. Eh, calm down. Jesus. Did you offend her? Iwe ma wẹ nu rọ kpa ikpolo. I'm sweeping. Worry, don't ta lọ ya mi. Ya wẹ. Down your voice. This man. Wi, eri ọkpọ wẹ dọdẹ. Eri wa. Down your voice. You know, we go back. Let's go inside. Let's go inside. I'm fed up. Egbe wọ mi. Let's go inside, please. Ah, not like this. Honestly, you know, we go kind of. Akhama mẹ wa gbọn tiri ye, mẹ ma rẹn ọna ya kha. Akhama wẹ wa gbọn tiri, mẹ ma rẹn ọna ya kha. Ovẹn ne ọ rhie ọmwa gha ro ọmwa ye o, ẹ ghi ma o. Iye mwẹ o, iye mwẹ ne iye mwẹ o, ọmwa gha ru egbe vbe igha, ọ na balọ gbe o. Iye mwẹ o, iye mwẹ ne iye mwẹ o. Emwi ni bẹghe nẹ. Wa pẹsi nẹ. Wa wa. Ah, si. I, wẹ ghe ha bu wẹ de gbu ẹwẹ họn. Igbe ne uwẹ kpolo mwẹ nẹ, ẹdẹ na vbe suẹn kpolo. Unu gele vbe aro na vbe aro kpolo otọ owa. Wọ kan wẹ kan ni vbe otọ. Isi wẹ vbọ sẹ? Baba, la wẹ gbe, who are you? You try to get, I will deal with you. Ọgọ na ma gu wẹ na kpa. Ẹ gu wẹ na kpa. Me viẹ eti ni otọ mi. Na wo wo. Please. Please. Oh, wẹ na gbe mọ bi. Wẹ na gbe mọ bi. You slapped me? For what? Then when you share me, share me, you share me what? Yeah, Bobby, I'm just nonsense. What's your name? Ọsunu, Ẹdugie. Mo wẹ. Hey, there is Ọsunu, Ẹdugie. Ẹdugie, what happened here? Are you mad? This is enough. I've had enough of this house. Ọkùnrin wẹ. Tell me what's happening. Wait, wait, wait. Do you know what? Just go in. Go and pack your belongings and get out of here. Oya. Afiẹri o. Afiẹri. A ka ma mẹ wa gbọn tiri ye, mẹ ma rẹn, ọ na ya ka. A ka ma wẹ wa gbọn tiri, mẹ ma rẹn, wọ na ya ka. Ovẹn ne ọ rhie ọmwa gha ro ọmwa ye o. Ẹ ghi ma o. Ko ewe ni na. Wa. Sẹmi ẹ. Yo, mo ko mẹ. Ishi mi ogbe mi wa. Iye ti u, I ghi do egbe wọ mwẹ nẹ. Erriọ mẹ wẹ je, a miẹn ẹghẹ ne I ya rre unu na khama mwẹ, ishi mi ogbe mi wa, mu ẹko mẹ. Ah. Ẹo, I ghi ya ru, gbe wọ mwẹ nẹ, gbe wọ mwẹ nẹ, ah. Ọmọ, wa rrie evba khuẹ. I, ọ gha khuẹ ne dẹdẹ mu rre, because mẹ khian rre. Vbene ọ ye nana, iye mẹ rhie aro lele mwẹ nẹ, wẹ mẹ mwẹ gba khian nẹ wẹ na. Ọ ghe ke ne I ra ko wẹ emwi ne ya mu mwẹ. I understand. Iyuẹ na ye your man friend dey boy. Yẹn ma rere la vbene mẹ khian na. Eh? Ọ ma rere la vbene mẹ khian na. Ọ ma dede ne I di. Ẹ worry, ya miẹn ẹghẹ nẹ, but I ma sha do gha khuẹ nọ, I ya khuẹ. Wa mu ẹvbo rre wia. Mẹ, u wa vbe ta wẹ, u rre evba khu vbe rhirhi a khuẹ nian. Ẹo, kẹgbe. Ichiri, ugbini wa, erriọ mẹ wẹ je. Ah, Jesus, ugbini wa o, mu ẹko mẹ o, Ẹdo mu ẹko mẹ. O, sẹtin mu ẹko nu ave. Even imẹ vbe emwa na, imẹ ye gbe condom. Ehe, vbe dan nẹ o. Igho ni nọ wẹ, u ma i rhie mẹ ya kpa na. Mo ti yan wẹ vbe igho. U like igho gbe mẹ, u wa vbe mianmian. I, ọ mwẹ vbe na mianmian. Vbene uwẹ mianmian ọnii, mẹ vbe mianmian igho. Igho wa. Ye ladian, wa ma mẹ, ọ ghe maybe wa han kpa vbe mianmian. Imẹ ghi rhie ladian na. Sokpan ọkpa nọ, ma gba vbe igho ni kan ma wẹ. 5000 naira kpa ẹkan rriọ. Erriọ mẹ wẹ je. Ẹ vbe miẹn ẹghẹ ne I ya nọ wẹ, igho ne u rhie gba mẹ vbene I ya nọ wẹ. Imẹ na khian sẹ ghọghọ rhie, mẹ ma vbe rẹn ẹghẹ ọ ma vbe gba. Wẹ tubu, wẹ na guan na, wẹ tubu rẹn wẹ igho, a ke miẹn igho vbe ẹghẹ na tọ lọghọ. Ọ ma easy na, but ẹ worry, wa dọlegbe rre, a surprise wẹ, trust me. Surprise me, rhie ota, ẹdẹ ne I vbe rre vbe ẹdẹrẹ rhie ota, wa surprise me, wa surprise me. La rhie mẹ gu mwẹ kpa. Mu ẹtin yan, u ma vbe peck mwẹ, u ma vbe hug mwẹ, u wa kpa vberriọ. Ta wẹ u ma enjoy ẹre. Wa iye mwẹ o, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, ẹdẹ ne u ya koko mwẹ ye, ne u ya kpa oghe mwẹ o, imianmian na, iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ. Osa. Baba. Oga bin dey look for you since o. No problem. Well, sha, you don come out. You say money dey inside. I just got dash me money. Wetin dey inside? Na money dey inside so. Maybe something good dey inside. Sir, alright, sir. Ah, yeah. Transfer letter. Ah! Na that one I wan dey hear. Transfer. Good pass na. See, they transfer me go another state, and there money dey pass. But I no need this thing now. I no need am. Yeah, I no wan comot for this state here. I dey go. I no need am, my brother. Ah, ah, me oga dey go now. You can transfer gold. Get wetin I go dey do before now, finish up. Yeah? Vbe ọ ghi yi, uwa rre si uwa didọ ye uwa gama. Iyayi ghẹ rẹn, iran gu ẹgbin na vbe ya. Wọ́n fi pọn owó lọ ma ke bata, ma la wa ma rri evbare. Ehe ma gu mwẹ gbe na. Ma gu mwẹ gbe na ye, sokpan nọ, ẹ na, ọga mwẹ wa tie na tie mwẹ office. Ọ wẹ iran transfer mwẹ. A rrie Warri. Iran ma ghi ma eva kparo owa na. Ma gha miẹn iran wa vbe yo kparo owa. Iran gha transfer wẹ kpa, ne ima ghi gba rre owa. Wa ghi ya rri evbare ẹvbo, da ghi gha le evbare nuẹn. Wa i khama iran. Vbe iran tama iran yi? Then iran tama iran, turn by turn, ọ mẹ de, okay, ne ọ na di usẹ vbe office, a vbe transfer ẹre. Ẹ o, I kue yọ o, I kue yọ vbe imẹ rhunmwuda ma eva ọkpa wa rre ikun uwa na, ọ ma khẹke ne u kpa sẹ emwi rae. Vbe a tie nene ọga wẹ? Emwi ọyọ wẹ si. Ẹwẹ si. Ọ ma, ya mu erha ukọ ẹe. Ya wa mu erha ukọ vbe ẹdẹ te gbe. Vbene a na miẹn wẹẹ wa di iwinna vbe akhuẹ, ọ fi unu gborriẹ. Rẹn wa rhie orhu mwẹ rhie yọ ekhọe, rhunmwuda orhu mwẹ mwẹ gbe ẹzọ. Wẹ a si iwinna vbe akhuẹ, ẹmwẹ ọvbehe ọ khian ghi ta. Ọ ma rhie uwa ne uwa fi ukpọn werriẹ ne u rhie evbare mọ. Rhie evbare viọ ẹre wẹ ko la vbe. A miẹn zẹ ne gie ọ miẹn balọ ne uwa rhie evbare. Emwi rre evba, ne uwa rhie evbare. Iye mwẹ wẹ ya gu mwẹ. Wa viọ yọ wẹ evba, wa viọ yọ wẹ evba. Ọ rre ko la wẹ. Ogie dẹ ma mwẹ. Imẹ khian kere na ẹ? Eh? I na wẹ ne iran set na transfer mwẹ a rrie ẹvbo vbe. Imẹ khian ghi ye mwẹ a rrie Bayelsa na rre, a wẹ iran transfer mwẹ. Iran ye mwẹ ya wẹ mwẹ. Mẹ ghẹ kpa te iye mwẹ ya re. Ẹ te iye mwẹ khian gha khuọnmwi, mẹ ọkpa vbe ye wa rrie ukpo na fẹfẹ. Eh? Mẹ khian yan wẹ na Osanobua. Ẹ. I na wẹ vbe ye owa nẹ, vbe ma ho ni iye, ne transfer kene iran transfer mwẹ a rrie. Imẹ khian ya mu iwinna hẹ. Ẹvbo ya rẹn vbe ẹvbo na vbe iwinna ne ọ wọọ ẹre. Eh? Mẹ ghẹ khian vbe imẹ na Osanobua. And I will transfer mẹ ba nian. I vbe miẹn igho, vbe ya wẹ emwi ne ọ da yan mwẹ, ne ọ vbe ya gba ọghe iye mwẹ. Eh? Osanobua. Lahọ. Robosa, dọmọ, I ya ye wẹ, uwẹ vbe ne ima na ye transfer na, wẹ emwi ne ọ dee nọ. I te ma ka tọ na emwi fian ke ẹdẹ rẹ a dee. I khian te accept the transfer na, sir. That means you are ready to lose your job. I'm not ready to lose my job yet, sir. Do to help me, sir. Just please, try and help me. I ma ni kpa the state mwẹ na rre. If you can take 20% of my salary just to help me, sir, please. I'll be very glad for you to help me. So it's either you accept this transfer to retain your job, or you refuse the transfer to lose your job. Uzọ kpale vbe kpa. I can't do that. Agbele. So think of the best path to take. It's either you get the transfer to retain your job or refuse it to transfer to lose your job. It's easy. So, Uzọkpa, what do you mean that the next step to take? No transfer, no, sir. That means you are ready to lose your job. Sir. The one you are accepting. Leave my office now. No more no time. Leave, sir. Leave. Leave. What could make a young man lose his job? Hell, Odogwu. No, no. Odogwu no, you go lose him na vbenian because, well, I just pray you find another good job. Oga, this one wey your face be like this. I hope say you don accept the transfer. My brother, Oga no gree. I try beg Oga make he retain me here for Benin. He no gree. He say if I no go transfer, I go lose the job. Oga, better still, that transfer bin dey okay now. You wan lost the job? My brother, I'm confused. I don't even know what to do right now. Let me just go house. My head don full. Oga, you wan lose your job? Let me go house, abeg. Oga. Ọta na gbata te ọta ni, okhian i na ye nian o, agbọn zagbọn te o, mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọghe mwẹ a na lu ghan hẹ, a gha rrie agbọn o, a gha rrie agbọn o, ẹi na te rrie ọghe mwẹ, a ra agbọn. Ọmọ ne ọ ma mwẹ, come here. Go on. Wa dey sad, wa kiri ma, the one soon. Egbe ya wa wo. I gha tama wẹ wẹ ya vbe si mẹ ya transfer mwẹ. Na, I ghi tama ọga mwẹ. Ọ wẹ ne ima na ye transfer. Irẹn ghi winna mwa ni, iran resign mwẹ. Either iran sack mwẹ or I ye the transfer ne iran mu iran ye mwẹ. Ọnii wa viọ egbe viẹ ye disi. Osa wẹ ẹse. Ah, afianma na te wa fi mẹ. Ẹhẹn. Emwi ne imẹ wa vbe gualọ ke do a do wa sunu na. Rhunmwuda mẹ o, mẹ wẹ vbe uwẹ sẹ ọmọ ọkpa ni mwẹ, iran do mu uwẹ a rrie ẹvbo vbe mẹ ghi miẹn uwẹ, mẹ iran kue dọ. A wa ma vbe nu la wa. Vbene iran gha khian ọdọ mu kue transfer. Ye vbe uwẹ ta. Ya. Ni la wa. A khu a wẹ ima na ye transfer, a wẹ ne I ghi la iwinna mwa na, ne I ghi winna vbe eke na winna. Iwinna, a miẹn iwinna vbe Ẹdo. Wẹ miẹn iwinna lọghọ, ke miẹn iwinna vbe Ẹdo. La sẹ vbe iwinna ẹre, la wa. Igho ni vbe mẹ kherhe, kini vbe do kherhe kherhe. Iya ma ya manage, ẹ ma vala kpa. Ye. Otutu wẹ mẹ ya wa ye khian. Ẹ ma wẹ kẹnẹ ọ khian mu wẹ khian. Ẹ sẹ ma vbe vbiẹ okhuo ye owa. Ike de hẹ gba ọghọ khama gba ghe mẹ na suẹn a biẹ nẹ igho. Wẹ vbe iwinna ye, da miẹn iwinna vbe Ẹdo. Mẹ tu ma wẹ nian. Ukoko ọ gha viọ eghe nẹ ba nẹ. Mẹ viọ ma wẹ na, imẹ ti gba ọghọ wẹ. Na wẹ wẹ na gba mẹ sa wọn. Diyan ma, diyan wẹ, u ma ye transfer asan ẹbẹ nọ. La wa, ukoko niọn. Mẹ transfer wẹ la wa nene u la wa. Ọna mẹ wẹ vbe gualọ ke do a do sa wẹ sẹ. Ah, mẹ fẹ kpa fẹ ko khian khian rre wo wa ma. Ọ wa ma sẹ. Osanobua o, wa mwẹ ọmọ ọkpa wẹ ya rhie Kaduna, ya rhie Kashafa, ya rhie Sokoto, ẹ i ma mwẹ yan. Emọ na ghi transfer mwẹ iran mwẹ ye. Ẹ, iye ugbo gha mẹ, ọmọ ugbo gha mẹ. Arriva, wa gbo wa, kere wa ba la yo wẹ nọ, rre wa gbo. You may understand o, you may understand. Is something wrong with your head? Muda na o, muda. O wi mo te Dangote ne ma wu ya. Hey, look at this young man o. Walking carelessly on the road. Hey, are you okay? Are you okay? Come. What happened? What's wrong? Are you okay? Did something happen? What's wrong? My God, he's not talking. Did you lose something? What's wrong? Where one? Listen, I have somewhere going to, really. Oh. I ma he miẹn egbe na tẹ. Agbọnlọghọ mwẹ kua, I ma he miẹn egbe na tẹ. I ma rẹn okhian izo, agbọn wẹ gbegbe, agbọn wẹ gbegbe o. Iye mwẹ o, iye mwẹ ni iye mwẹ. Agbọn gha lọghọ ọmwa nẹ, a miẹn emwi ne a gbata lele ọmwa, wa gu mwẹ wa re. So sorry, okay? I understand the hardship in Nigeria. You understand even also in Nigeria now, but ọni ma sẹ ne ọ na khian vbe ukpo, u ghe left, u ghe right, wa la ukpo vberriọ ni. Understand? In case of next time, if na reckless driver now, they will knock you down. Just like that. It's fine. It's fine. It's okay. But anyway. My name is Orobosa. Wow, Orobosa. Look at your name. Anyway, you know, or signify Osanobua gu wẹ rrọọ. Orobosa. So you have to leave everything for God. God will take care of every situation, you understand? My name is Omo. Right? Are you married? I'm not. All right, do you have a phone? Let me give you my number. Yeah, before we book my number. What's my call? Okay, I will look into your case. Probably give you a job. Ah, Orobosa. Ọmọ. Ah, Oyere. Oh, yes. No, no, we get the name of it. That's no, you must to read. Ah, it wasn't difficult for you to find, right? No, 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 no. But they can't wait. See me to Ladiana. Oh, boy. I missed my way, but now you are going to get a good. Should have called me. I would have picked you up. Well, it's okay. Let's go inside. No, no, no. Oh, make it, man, give me back. Very urgent. But you know we are doing me, we are feeling. So a man of my words, you are telling me, he must to mercy. Wa vbe yuẹ? Eh, ma vbe, ma gba. Can't you reschedule that? No, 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 no. But I have something very important to tell you. Ogile wa dey very important and I need to let it out. Not today. Maybe some other time, please. Robosa, ẹ ti mu dia. Some other time, mo re gbe o. Oh, but at the moment now, I could just die. Just die. Okay. Robosa, whenever, since the last time, I had this headache. Like, the thought is all over my head, and when I woman girlfriend, it makes it even better. So, I like you, and I want you to be my sugar boy, my boyfriend. Yeah. Okay. The other time when I almost knocked you out, vbọzẹ u na call girlfriend wẹ ne u khama ẹre wẹ okay, u ya ẹkhu wẹ vbe iwinna, ne ọ do mu wẹ rrie owa, you know. I don't have a girlfriend. Really? Okay, that's make it perfect. Because I'm single too, you know I told you the last time. You single now? You are single. Yeah. Full chest, but you don't understand. Understand what? Ima kpọnyin hu iye mwẹ rre. I'm the only child of my mother. Iye mwẹ, iye ti kpele wa kpa ghe na. Okay. I understand that. Okay? You understand the way mommy's boy, mommy only child, she loves you. Yeah, we understand. But you'll get married someday, won't you? But not me leaving my house and be staying with you. Okay. Let's do it like this. Let's get another house for your mom. Then I come with you. Okay, since you have an appointment with your mom, I won't stop that, okay? Even me, I have somewhere going to. It's very important. Let's go in. Let me take care of you for a while before you go. Don't worry. Some other time, Edobi. Hey, you make him listen. Okay, fine. Have you agreed to be my sugar boy? Definitely. Definitely. Okay. You know what? Send me your account number. Really? Mm-hmm. So I'll send you something to take care of yourself. Get a new wardrobe, you know. Thank you. And yeah, we'll pick it up from there. We'll see. All right? We'll see. Okay. We'll see. Okay. Oh. Take care of yourself, okay? Just call me anytime you need anything. No problem. All right? Okay. All right. Orobosa. Take care, okay? Okay. Eke ne ivbi ọmọ ne tama mwẹ wẹ ẹdẹ na khu mwẹ vbe iwinna. Wẹ na miẹn vbe odọ na, ọ na mu mwẹ sẹ odọ na lift mwẹ, ọ na te ye imoto su mwẹ. Ẹdẹ ne na khu mwẹ vbe iwinna, ọ na te ye imoto ya su mwẹ vbe odẹ ni, ọ na mu mwẹ sẹ odẹ. So, ẹ i ye owa ẹre ne odẹ na wẹ irẹn mwẹ iwinna ne iran rhie mwẹ yi. Vbe iwinna rrọọ iran rre, mẹ ye iwinna ye vbe rhie mu owa mẹ ne iran vbe a stay yi, a vbe rhie imoto fi mwẹ obọ. So, ẹghẹ mẹ ya discuss emwi ya fo nẹ, ẹdẹ na do mu, uwẹ wẹ ne irẹn ghi khian sọn, ẹmwẹ na wa vbe odẹ na wẹ, ẹ na, I do ta na ma ne u gu mwẹ ghọghọ ghẹ, a miẹn iwinna vbe nẹ ye. Ha? Ọmọ ne ọ ma vbiẹ ẹdẹ. Ẹrọ gbọmọ ye nene gẹ ọ a. Ẹrọ gbọmọ ye aro. Ẹsọ ọgbẹ, ọ wẹ sẹ owo da. A ghi wa ẹse, ọ te vbe ye imoto su wẹ, ima vbe ya nọ ọe. Ọ na vbe kpe vbe mu ọnrẹn mu vbe owa, iran wẹ ẹse nọ, iran rhie wẹ ye iwinna. A khuo khuo ye vbe iwinna iran. A ghi gie. Ne uwẹ ya ya koko miẹn iwinna vbe. Vbene iwinna lọghọ sẹ vbe ẹdọ na, miẹn iwinna vbe, I ye transfer. I na ya rre Ẹdo, a na khuẹ vbọ ni. I vbe miẹn ọvbehe ne ọ ya ghọghọ wẹ I miẹn iwinna vbe. A khuo khuo a. Ọ vbe mẹ. Igue nọ, I de kue, ẹyẹ, ọ ghe wẹ, ẹ wẹ wẹ ta, la wo wo, ẹ wẹ nọ, ẹ wẹ, ẹ wẹ nọ. Kọ fan lọ ya dame ọ bi tun, ọ wẹ kọ sa. Iye dame ha. Wẹ ha mi mẹ, mẹ ke ẹ gbọdọ, wẹ ha mi mẹ, wẹ ma kue jọ, mẹ ma kue. Ya gbọdọ a, ya gbọdọ. Ọ ni wẹ ọma, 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 I kue yọ, I kue yọ. Ọ wẹ a de yọ gba, wa gbẹdẹ wa, Robosa. Iye. Iye. Egbe ghi nọ vbe bẹlẹ wẹ. Ala, ikue o. Lawa, lawa, lawa. Ala, ọkpẹdẹ ne gẹ mi ọkpọ.